Je souffrais du sentiment de ne pas être vue, ni reconnue par mes pairs. Probablement depuis toujours, en tout cas dans cette vie, d'aussi loin que je me souvienne, les premiers sentiments d'être invisible remontent à l'enfance, où je me sentais mise à l'écart, ignorée des groupes et des copines de classe. J'ai eu un parcours professionnel fait de classements, de médailles et de podiums, pour essayer de briller aux yeux des proches et d'être enfin reconnue, validée, aimée. Si la passion pour le sport m'a cependant nourrie durant plusieurs années au sens propre comme au figuré, je ne trouvais toujours pas la reconnaissance que je semblais chercher, encore et encore, par-delà les challenges et tous les efforts. Ainsi, mon corps physique, mis à l'épreuve durant toutes ces années de compétition dans ce combat pour être aimé et reconnu, a parcouru des distances incroyables, à pied et parfois sans dormir, toujours plus long, toujours plus loin, toujours plus fort. Parce que dans ce que l'on endure physiquement, on se dit que quelque part un vaillant combattant sommeille en nous, et que si d'aventure celui-ci parvient à surmonter les épreuves, les obstacles et la douleur, alors à la fin, il recevra les honneurs de la foule et une certaine reconnaissance pour le courage dont il a fait preuve. Mais voilà, la période des podiums est terminée depuis longtemps et la douleur, elle, toujours là, apparemment. Comme si rien n'avait pu penser cette plaie béante de se sentir quelque part inexistante. Pourtant, la vie est douce, et nombreuses sont les expériences vibrantes qui m'ont rendue heureuse, joyeuse d'exister et d'être ici dans cette expérience terrestre. La compétition et le sport semblaient nourrir cet espace de vide à combler entre soi et soi. Puis un jour, ce qui remplaça la passion devait tenter de combler par tous les moyens ce trou immense, cette sensation de manque qui ne se remplit jamais suffisamment. Une autre forme de nourriture. La peine s'apaise le temps d'un instant où l'on ne ressent plus, où l'on ressent moins. Mais l'instant d'après, il y a toujours cette vaine tentative d'être vu, d'être reconnu, d'être entendu, écouté, validé. Alors, à s'en oublier, on essaye presque tout ce qui est en notre possible pour contribuer, parce qu'en vérité, on veut bien faire. Et c'est certain que l'on souhaite être ce soutien que la vie espère, digne d'honorer la mission qui nous a été confiée. Être heureux, joyeux d'être en vie, car quel cadeau d'être ici et de vivre cette vie. Mais comment offrir au monde ce que l'on ne sait s'offrir à soi-même? Quand l'épreuve de la solitude nous force à nous voir en face, à nous faire face et à nous accueillir, lorsque dans cette apparente solitude pourtant la vie veille sur nous, dans d'imperceptibles messages à l'œil nu, elle communique avec nous, nous offrant sa présence, tout son amour et son soutien inconditionnel. Dans cette période où l'on semble être oublié du monde et en perte de repère de nous-mêmes, la vie nous fait pourtant un merveilleux cadeau. Elle nous offre la possibilité de guérir, enfin. Elle nous offre la possibilité de nous voir tels que nous sommes, avec les yeux des anges, avec les yeux de l'amour, avec des yeux qui ne jugent pas, mais des yeux qui observent et qui aiment simplement. Accepterons-nous de nous voir sans nous juger à notre tour? Accepterons-nous de voir que nous sommes bel et bien dignes d'être aimés tels que nous sommes? Que nous n'avons rien à diminuer, rien à cacher, rien à embellir ou à tenter de sublimer pour être aimés, mais que nous pouvons l'être simplement parce que nous sommes en vie et que nous n'avons rien à faire de spécial pour mériter l'amour. Nous n'avons rien à faire de spécial pour mériter l'amour. Nous n'avons rien à faire de spécial pour mériter l'amour. Nous n'avons rien à faire pour mériter l'amour. Pouvons-nous poser un regard plein d'amour envers nous-mêmes, observer toute la beauté de notre être, dans sa sensibilité, sa vulnérabilité, mais aussi dans sa force et son courage? Pouvons-nous simplement voir la vie qui se déploie à travers nous et remarquer combien les couleurs sont belles, tout comme lorsque l'on contemple celle du ciel? Pouvons-nous remarquer la douceur de ce cœur qui bat à l'intérieur, qui chante sa mélodie du bonheur et de la joie innée qui n'a jamais cessé d'exister? Puisque la joie est l'expression même de l'amour, et que nous sommes composés de cet amour en essence, nous sommes des êtres d'amour dont l'essence même de l'existence est d'aimer. Aimer autant que nous sommes aimés, d'autant d'amour qui nous compose et que l'on peut offrir au monde, et s'autoriser enfin à recevoir à notre tour de ce monde qui nous entoure. Merci la vie d'amour. Merci simplement, merci mon Dieu pour la vie belle. Merci pour tous les cadeaux que tu offres chaque jour, à commencer par celui d'être en vie, ici sur notre belle terre. Merci pour la vie douce qui berce nos cœurs, même lorsque les peurs refont surface.
Merci pour le temps et l'espace qui nous est offert pour nous voir en face. Merci pour tout le temps et l'espace qui nous est offert pour contempler ton œuvre, toutes ces belles choses que tu as créées qui émerveillent les cœurs. Merci pour les leçons, les apprentissages, les guérisons, les libérations. Merci pour ce parcours incroyable qu'est l'existence. Merci pour chaque instant où à nos côtés tu offres ta présence. Merci pour tout, mon Dieu d'amour. Merci pour le chant des oiseaux et la douceur des anges. Merci pour les fruits de l'Esprit Saint que tu offres à nos cœurs. Merci pour tout le soutien et la protection des guides, dans le visible comme dans l'invisible. Merci pour la lumière qui illumine notre chemin. Merci pour toutes les bénédictions, pour toutes les grâces et les miracles de la vie que tu offres à chacun de nous, pour que plus de joie et de bonheur se propagent sur la terre comme au ciel. Pour tout ceci et tellement plus encore et à l'infini, merci mon Dieu, merci. I love you.